Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Good morning class Today uh, Week 3 Our new chapter Personality and tourist behavior Okay Alright Okay If you look here in the content We will cover What is personality uh, Theories of personality Personality and tourist behavior Brand personality and self-image There are two uh, slides Okay Two slides, not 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 two pages of slides, but two slides under chapter three. Okay, this week uh, we will cover about the personality traits, about the characteristic of that particular individual, the person what make that person uh, become or behave in such a way. Okay, in your slide, so according to Marais on personality needs and definition, so personality need. So everybody needs an achievement affiliation aggression autonomy change defensive recognition. So what are the definitions for each of these variables? I leave it to you. This is your task. Uh you, are, you might want to look for the definition and the meaning in the dictionary. Okay? You can always go to the Pusat uh, Rujukan Persuratan Melayu, Dewan Bahasa Pustaka. You just google and then you can find the definition of these personality needs or the personality traits okay or you can always go to the miriam webster online okay schultz definitions what is personality it is the complexity of the subject matter personality are you an extrovert introvert are you a, a vocal Or are you a secretive? Are you are keeping it uh, everything to yourself? Uh, or are you the type of kind of uh, angry person? Mm -hmm. uh, macam mana personality? Tegas, alright, very firm. Personality manja, kan? Loving, ataupun personality uh, what we call this one um, reserve ha, ok all those personality tengok sebab itu Schultz 1981 because the different characteristic of persons it provides the complexity of the subject matter alright the different historical and personal context in which each theory was formulated ha macam macam itulah ha it is a, it is not a closed or finished subject bukan terhenti situ saja personality ni sampai sekarang apa orang, orang cerita pasal personality alright ha, ada big five personality traits ha, nanti you can always google the what are the big five personality traits ha jadi neuroticism Uh, lepas tu dia ada agreeableness macam-macam uh, tu lah nanti you can you can look at it later top personality also refer to enduring characteristics a degree of stability and predictability in a person's personality hmm personality ni uh, uh, bersifat amarah emotion yang stable ataupun emotion emotionally unstable adakah orang ini bersifat matang ataupun bersifat keanak-anakan alright personality not rigid and unchanging unique to each of us similarities among people sense that individuals possess special properties or combination of properties orang yang sabar ke ataupun orang yang tak sabar ha, orang yang rajin ke ataupun orang yang suka bertanggung-tangguh Ah ha, macam mana what is your personality? Hmm, tell me. Adakah orang yang bergegas membuat sesuatu ataupun orang yang macam menangguh-nangguhkan kerja? Ada yang hardworking, ada yang committed. And it always depends on your personality. Sometimes personality ni boleh fake ke? Do you think that you can fake your personality? for the first time people who look at you first impression of course they didn't know you of course that particular seconds ataupun for the first one hour you can hide your personality but the longer you are with that particular group or in that particular society the longer you are staying in that particular group You are revealing your true personality. Adakah seorang yang pembersih atau pengotor? Adakah orang yang betul-betul sifatnya -betul adalah soft spoken? Mula-mula soft spoken, tapi bila lama-lama keluarlah segala jenis uh, dia punya perangai sebenar. Okay, hmm. okay, kita tengok lagi psychographics and tourism blogs ni benda atau uh, bukan benda lah yang di uh, apa ni ya uh, uh, philosophical spectrum blogs 1972 about allocentric psychocentric typology of tourist behavior that you have covered in the fundamental of tourism allocentric orang yang selalu suka kepada adventure psychocentric less adventure uh, bukan less lah kalau boleh dia, dia tak minat langsung adventure Okay, kita tengok lagi blog psychographic relevant topics on psychographic. Tadi kita tengok on the psych psychocentric, allocentric, eh, allocentric personality dia macam mana orang yang mendaki gunung, orang yang suka white water rafting, orang yang suka scuba diving, orang yang suka parachuting, all those uh, adventure lovers. You can look at dia. Personality, personality dia macam dia lebih self-confident Like to try new thing Kan, dia orang yang tidak malu-malu Dan jati dirinya cukup teguh Dan matang Dan um, fikirannya lebih memandang ke hadapan Psychographic, eh no, allocentric Orang yang macam tu That kind of personality Orang yang macam tu Dia, dia lebih sifat agresif hmm. Tapi lebih kepada Apa ni Aktiviti lasak Dia sebab Pembawakan diri dia tu Dia suka benda-benda yang macam tu Dia suka speed ha. Dia suka Cabaran Challenges Orang-orang yang allocentric kalau naik apa ni yang roller coaster tu kan very high risk yang tu yang dia minat yang trigger the adrenaline despite ataupun unlike uh, psychographic uh, mereka ni lebih suka kepada benda-benda yang santai yang rehat yang relax relax camping is big no for them kan aktiviti lasak Uh, is not in their list uh, psychographic uh, so which category you are in ada yang near allocentric, ada yang near psychographic ada yang mid-centric so which one, mid-centric di tengah-tengah psychographic ia, yeah? allocentric pun ia yeah? alright so for the dimension of log 1987 uh, tengok dekat sini okay, kita tengok zoom in Ah. Uh, block ada pleasure seeking ada venturesomeness ada self confidence kan uh, so yang ni lebih kepada apa kalau relates primarily to the type of individual who is more seeking and exploring uh, lebih kepada lebih kepada apa lebih kepada allocentric and for the right spectrum here planfulness intellectualism people orientation uh not only think, not only will think about and plan your trip well in advance okay uh, but has a heavy orientation toward touring uh, okay lagi, people orientation desire to get close to people through travel and experience many cultures so if you look here left and right here further the dimension of block the combination between left and right could fall into the category of mid century. Dia boleh dua-dua boleh. Uh, okay. So kita pergi atas lagi. Alright. Uh, okay. Sorry keluar ada uh, bunyi missing at the background. So tengok criticism and refinement of Bloch's model. Nicholson and Ellis they criticize punya model sebab apa Ah uh, hujahnya? Dia kata apa? Nickerson and Ellis have found that the model based on activation theory was generally supported and that further explanation of traveller's personality ah, kat sini. yang ni ada kesilapan sikit lah. ni, ni bukan extrovert ah, uh, allocentric tu memang extrovert tapi psychocentric tu lebih, lebih kepada introversion Introan, ah. you can, uh, you can uh, correct uh, the spelling introversion Psychocentric, this person would believe a package tour could provide all the necessary delights of traveling without taking risks. Okay, extrovert, but with an external locus of control, would be expected to enjoy cities or popular campgrounds. Apo yandi criticize Nicholson and Ellis Apo criticize on blog. Hmm. Apa yang di -criticize? If you look here, tengok yang atas perenggan tu kan, Nicholson and Ellis have found that the model based on activation theory, allocentric, psychographic, psychocentric, allocentric was generally supported, yes. And that further explanation of travellers' personalities. Lepas tu, dia kata apa? High activation extrovert extrovert allocentric yang suka climbing yang suka diving scuba diving yang suka uh, diving dekat laut dalam tu kan but with an external locus of control would be expected to enjoy cities or popular campgrounds so allocentric ni walaupun dia ber, berada di dalam keadaan yang begitu rupa dia suka keadaan yang lasak yang bersifat agresif tu tapi dia juga suka kepada benda-benda yang santai aa.. jadi itulah dia punya alasannya tidak bolehlah mengatakan suka kepada sini tetapi menindakkan sini Plot tidak menyatakan begitu Nicholson nampak benda tu ada sedikit ruang maka dia kata tidak semestinya orang ini suka kepada apa ni, aktiviti lasak aa.. ataupun Camping, aktiviti ke apa Tidak semestinya aku tidak suka kepada benda-benda yang santai Ataupun tidur di hotel mewah Walaupun keinginan 80% itu berada Di kediaman yang lebih mencabar Tetapi 20% masih lagi ada suka kepada benda-benda yang begini Semasa holiday Alright So extroversion but to psychocentric this person would believe a package tour uh, could provide all the necessary delights of traveling without taking risk. now, to yani, uh, uh, introversion, ini, uh, ini introversion, bukan extroversion, psychocentric. this person psychocentric, nifla this person would believe a package tour could provide all the necessary delights of traveling without taking risk. okay. Orang yang psikosentrik tadi, Plot kata, dia lebih kepada benda-benda yang tidak ada mendatangkan uh, orang kata cabaran. Uh, cabaran benda-benda yang tidak mendatangkan kesus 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 kesusahan kepada mereka. Kan, contoh macam nak stay, stay in hotel, tidak susah. Stay in resort, tidak susah. Uh, food, no need for them to cook. Food uh, easily available kan uh, you can access food outlets very easy no problem all the activities semuanya arrange activities semuanya in a safe orang kata safe uh, environment uh, Okay so no risk uh, tak ada tidak ada macam itulah tapi tidaklah bermakna mereka ni tidak tidak suka kepada benda-benda yang luar biasa suka juga benda-benda yang luar biasa benda-benda yang unik benda-benda yang surprising benda-benda yang menyebabkan mereka ada oh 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 kita teng ketengangan lah macam tergamam wonder Ah mereka juga suka yang macam tu alright Lee, Hoxter and Lester Ah ni benda yang biasa macam clock tadi ada psychocentric, midcentric and allocentric Ha, uh, cuma dia cuma Lee, Hoxter and Lester ni dia classify destinations between this spectrum mid-centric, allocentric and psychocentric. Psychocentric kalau Malaysia ni kita boleh katalah gunung gunung-gunung uh, bukit bukau ataupun perkampungan di dalam hutan uh, mid-centric ni berada di tengah-tengah uh, adventure tidak sangat leisure pun tidak. Ha, contoh macam dekat Janda Baik ke kan? Ha ada banyak campground, ada banyak resort-resort di dalam hutan. Ha tapi cantiklah resort di dalam hutan tapi ada resort yang selesa five star. Kan? Ha and, and, and... Lepas Pastu yang akhir sekali yang psychocentric ni pula ha hotel di bandar yang mana semua facilities right in front of your eyes okay atau right before you cohort 1972 These questions always come in the final exam and the final assessment this one organized mass tourists you are traveling in a very big group individual mass tourists you are you are traveling indiv individually but that particular individual too many of them ah uh, yeah Uh, like uh, independent traveller too many of these independent travellers the drifter drifter ni apa? hanyut ke apa? drifters have no plan itinerary and choose destinations and accommodations on a whim as far as possible drifters shut all contact with the formal tourism industry like you you go there without planning you go wherever your leg takes you kan? Okay? mana yang bawa mana yang kaki berjalan itulah tempatnya sampai uh, ramai orang sekarang ni dia dia drifter lah drifter dia lebih kepada sojourner mana tempat yang dia gembira dia duduk kat situ dia stay and then explorer pengembara penjelajah ha uh, okey explore makes his or her own travel arrangement and sets out consciously to avoid contact with other tourists. Uh, explorer set out to meet local people, but they will expect they will expect a certain level of comfort and security. So, which one are you? Are you a drifter, organized masteries, individual masteries, the explorer? Tell me your comment. Tell me in the group ataupun in the YouTube comment. Alright, four types of tourists. So, yang mana satu kau ni? Uh, tengok Ali Smith, Smith pula seven type of tourist tengok ada explorer ada elite tourist ah oh oh bit ni macam mana pula aims to get away from other tourists nak lari-larikan diri daripada orang lain lebih kepada privacy and then unusual tourists make side trips from organized tours to experience local culture mhm uh -huh. ada lagi uh, incipient mass tourists Uh, travel to establish destination where tourism is not yet totally dominant. Okay, I lagi mass tourist expect mass tourist expert same things. Uh, mass tourist uh, expect same things. They are used to at home. Bukan expert lah. Expect, ni, hmm. expect, eh, expect, expect same things. They are used to at home. Mass tourist, charter tourist. Have no interest in destination itself. Providing charter tourist Mah, tu, seven types of tourist Tengok the personality and leisure learning. Uh, Okey, tengok lagi. Uh, zoom in. Ini Roganbach 1991. Individual differences. Ah, uh, individual differences. Tadi kan kita ada cerita macam-macam tadi individual Dia Lebih kepada your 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 preferences and uh, uh, your inclinations, your likes. So. Those are, pretty uh, what we call this one uh, affected by motivation, your prior knowledge, prior experience, prior interest, individual choice and control, personality. First timer to free mental Perth, Western Australia. Dengan several uh, visit of this visitor, upon those visitor who have already made. repeat visit frequently to Fremantle. Hmm. Dia punya differences would be very big. Okay. Uh, yang tu kaedah yang nombor satu. Kaedah yang nombor dua individual differences would be would be your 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 inner self the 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 inside of your mind uh the level of education or the level of of your exposure kan contohlah student tourism highly motivated prior knowledge very good as compared to student in doing microbiology uh less information about site kan In order for this particular group, microbiology students, to go abroad to Perth, they need to consult several persons. They need to consult some experts. They need to consult many kinds of sources. Tapi student tourism, ha, kan, dia dah belajar macam-macam. Prior knowledge, good, prior experience. Prior experience, tak sampai lagi di fermental Tapi dah banyak sampai dekat banyak tempat, kan tak ada masalah bagi dia untuk sampai Alright, ha, macam tu Kalau kita travel abroad, tak pernah naik kapal terbang kan Tak pernah naik kapal terbang Dia ada banyak prosedur dan proses kan ha, Nak masuk, nak, nak tengok gate mana Pergi dekat dia punya di departure hall kan Macam-macam ha, lah dekat dalam tu, nak kena tunggu lagi kan Uh, ha, silap gate uh, ha, terlepas kapal terbang aa, macam tu aa, so, budak-budak turism ya, dia belajar mana tu kalau budak lain, tak pernah naik tapi dah belajar dia boleh ingat lah apa yang dia belajar tapi kalau budak tu dia tak pernah belajar dan tak pernah tahu pun macam mana kaedah nak naik aa, kapal terbang ni, nak sampai ke mana-mana jadi dia pun Susah juga, jadi dia pun tertanya-tanya. Okay, tapi that that is not uh, a big hurdle or big uh, obstacle. The most important thing is the right thing to do is bertanya. Kalau tak tanya sesat. Physical environment context orientation to this physical space, architecture of large scale environment, and so-so, social cultural context amount of interpretation setting. Alright ha basic learning process no learning okay a, a, a learning outcome ha ini learning outcome Okay, knowing about the size and skill of setting tempat skills apa yang belajar tentang kita punya lautan dekat situ factual ini specific items of information values overview uh, of attitude and experience reflection and implication of experience yang inilah diingat yang all these four yang inilah dinyatakan hasil daripada lawatan kita pergi ke sesuatu tempat inilah dia empat benda locational information kita belajar tentang tempat skills daripada kita ni apa ni tak pandai kepada pandai pandai apa pandai bertanya ha you have already developed your interpersonal skills uh, you have uh, increase your level of confidence factual learning okay you learn about something a fact about the history about the people there values what values nilai positif apa yang dah belajar apa boleh belajar tentang apa Kindah nalam. bersyukur ah uh, tu semua values lah tu alright integrative model of tourist learning ah uh, yang tu so bila kita belajar Benda empat ni perkara ni bila kita travel kita akan dapat manfaat empat perkara ini empat perkara ini yang kita belajar semasa kita berlibur. Uh, jadi bila orang tanya you get something bukan pergi pergi kosong tak tahu apa apa alright. Sebab itu bila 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 kita travel orang yang ada purpose full culture tour bila dia travel dia bukan casual lah. Kalau boleh kalau jadi casual ataupun orang yang orang yang sightseeing ni sightseeing tourist ataupun casual tourist ni kalau boleh lah tukarlah sikit kepada serendipitous ataupun kepada purposeful cultural tourist so that you can you, you could get this one ya yeah, this ni value ni ada dapat ni skills factual learning value biasa orang sightseeing dengan casual tourist ataupun mindless tourist ni anda uh, fokus dia cuma dapat tahu tentang location information skill factual learning value ni dia tak dapat pun alamat dah hilang ah uh, okey ada balik alright uh, approach to typology segmentation ah uh, this one tengok ya ah uh, to respond to perceived and real threat ah uh, the tsunami apa ni health uh, health Uh, issues sekarang ni COVID-19 kan uh, dulu ada September 11 tu uh, terrorism ok now bila dah tahu tentang what kind of personality of that particular customers then you can decide how can they make some decision to buy a product Okay, we go to the next slide. Okay, the the decision making. Ini nama dia purchase decision making. Sekarang ni bila dah tahu orang ni macam mana, dia suka apa, sebab kena tahu the, the personality. Personality orang kena pandai baca. Bila dah tahu apa yang dia minat, barulah kita boleh tahu macam mana kita nak bagi dia orang ni uh, decide on something. Okay, uh, maknanya approach tu The most important thing that you need to uh, have in your mind approach uh, approach how can you approach them approach them properly kan uh, macam tu tadi the typology of motivators in tourism tadi kita belajar uh, about the characteristic or the personality of an individual kita ringkaskan kepada blog tadi uh, allocentric Lepas tu ada mid-centric uh, Lepas tu ada psychocentric uh, Okay Lepas tu dia several categories of those uh, uh, Scholars uh, That try to improve That spectrum Kan? Okay Yang tu lah Diringkaskan kepada Orang yang very adventurous Dengan orang least adventurous Masing-masing dia ada dia punya preferences Okay Regardless of these two kinds of allocentric dengan psychocentric dia orang ni semuanya motivated on apa ha, motivated bila dia nak pergi mana-mana dia -mana, are all motivated motivated in terms of physical emotional personal personal development status and cultural ha, okay regardless of this two spectrums allocentric and psychocentric enam ni ha, merupakan penyebab diorang ni ada semangat nak pergi ke satu-satu tempat ha, okay. Ty typology of motivators in tourism kita tadi cerita. okay. mari kita mendekatkan diri physical, relaxation, suntan, exercise and health emotional, nostalgia, romance, adventure, escapism, fantasy, spiritual fulfillment Okay, you you can read it uh, by yourself. Okay, kita tengok uh, tentang status, exclusivity, Fashionability Spending opportunities Yang ni status ni Untuk orang yang ada banyak duit sajalah Dia pergi ke tempat-tempat uh, Shopping mall yang mahal-mahal Pergi London uh, Dia pergi Shopping dekat uh, Apa ni Gucci ke Dekat LV ke punya butik kan Yang harga beg Tangan satu beg tangan RM45,000 uh, Dia suka benda-benda macam tu duit dia banyak duit dia juta-juta 45000 tu macam RM4.5 bukan RM40 RM4.5 kan ah ha. dia belanja 45000 setengah jam lepas tu 45000 dah masuk balik duit poket dia sebab dia apa mungkin dia ada saham main saham dekat Bursa Malaysia kan ah ha. macam itulah ada orang duitnya mudah macam air hujan ada orang duitnya nak kumpul 1000 kena kena tunggu setahun baru dapat 1000. Ah, keprihatinan orang tidak sama kan? Ah. Okey, determinans. Ada dua tadi, ada dua spektrum tadi kan, egocentric dengan psychocentric, lepas tu ada enam type motivator, tapi ada dua determinan yang menentukan. Pertama, personal determinan diri kita lah, diri kita sendiri. Satu lagi faktor luaran personal determinant tu kemungkinan adalah kita punya the internal part of yourself kita sendiri keinginan keinginan kita ok ditentukan oleh diri kita sendiri but sometimes keinginan kita juga ditentukan oleh faktor luaran ada orang sudah meyakinkan kita ataupun cucuk kita atau ataupun mempengaruhi kita alright determinants yang itulah Okay. Uh, personality dependence of Behaviour behavior. Personal de determinant. Daripada kita ni, apa dia yang kita ada? Knowledge, experience, attitudes and perceptions. Uh, kita punya attitude and perception and circumstances. Uh, maknanya, circumstances. So, we know what will happen if we choose this or if we do this, we will know what is the implication. We we know ourselves we know ourselves okey yang tu kan ini tak perlu dah kita panjang lebar kan mungkin you can uh, reflect it with yourself tak determinants apa siapa dia destinations the availability of different tourism products price differences between competitor organizations types of holidays different destinations the product offered by different tourism organization taking a trip attempting to find discount prices example eh destination nak pergi mana Langkawi ok Langkawi nak cari harga tiket yang murah ok boleh tak ada masalah Ah uh, nak cari dekat mana booking.com example so booking.com contohlah Suraya bila bila dia pergi booking.com dia pilih Langkawi and then dia nak duduk dekat Vivanta Rebah Island Suraya ok Uh, Elisa dia nak duduk dekat tempat yang sama tapi Elisa ni dia frequent traveler sehingga dia dapat uh, upgrade daripada booking.com sebab dia adalah genius traveler dia duduk dekat Vivanta dapat harga murah Vivanta 5 bintang Suraya dapat harga Vivanta contoh 180 Uh, okay, ini contoh lah. Kadang-kadang tengok lah sekarang ni Vivanta, Rebak, Island murah. Huh? sekarang time COVID ni memang murah. Semua hotel murah-murah sekarang ni. Tapi Elisa dapat duduk dekat uh, Vivanta 160. Uh, okay, example. Ataupun, kalau tak nak duduk dekat jauh-jauh, Elisa duduk dekat The Shore Residence dekat Swiss Garden in Melaka satu malam dia boleh dapat RM79 tapi Suraya tidak dapat harga itu sebab dia bukan genius traveller so apa yang personal determinants ni your experience lah you yourself experience uh, macam tu personal de determinants mungkin Suraya tidak akan ambil uh, Uh, tinggal dekat the shore residence mungkin duduk dekat tempat lain lah yang lagi uh, affordable to her ok uh, macam tu tu the example personal treatment mana dia dapat dalam, dalam kita dari kita sini dan kemampuan kita kita boleh ataupun tidak ada uh, orang tinggal satu malam seribu ringgit for him uh, for him tak ada masalah but for us banyak masalah ok uh, alright tengok macam tu and then tengok lagi yang ni ni semua ni under personal defi, the personal lagi personal determinants uh, masih lagi faktor daripada faktor dalaman kita feel certain modes of travel how far in advance they like to plan and book a trip ideas so what constitute value for money health, uh, health penting disposable income duit lebihan kita uh, dah tolak bayar-bayar yang penting bil-bil bulanan ada duit lebihan ada banyak masa work commitment ada family commitment Car ownership ha, tu semualah kena di, Kena difikirkan ha, Anak ramai Kena duduk dekat suite Kalau anak ramai Kena duduk dekat oh, suite, Three bedroom suite ha, Macam tu Kalau anaknya tak ramai Tak perlulah Kan ha, Tengoklah Suite duduk lagi mahal External Faktor luaran oh, Tengok Zoom in Yang paling banyak Individual tourist Kawan-kawan ha, Lepas tu Views Of friends and relative, the influence of media, uh, the marketing activities of the tourism industry, satu lagi, uh, the global political, economic, social, technological factors. Then okay. Tapi, sometimes you might want to remember class fact external factor ni kadang-kadang dia boleh berubah daripada yang paling atas kepada benda yang fun, benda yang very fundamental ni paling bawah sekali. Pada masa sekarang, yang ni. Global Political Global and Political ni uh, Tengok uh, National Society wide Political Jadi fundamental nombor satu Covid-19 uh, MCO PKP, PKPP, PKPB Tak boleh rentas negeri Dia jadi nombor satu dah sekarang external factor Bukan nombor satu lah Dia jadi benda yang, benda yang paling fundamental Yang paling bawah uh, Okay sudah terbalik kita boleh pusing kita boleh jadi pusing sebab tu benda ni dia dalam bentuk roda dia bukan suka-suka hati je benda, benda ni boleh pusing pusing jadi bawah ok ha. individu turis boleh jadi atas ada keinginan tapi tak boleh nak travel kan hmm. ok macam tu lah The complexity of consumer behaviour in tourism uh, The complexity Orang ramai, macam-macam geraga, macam-macam perangai Very complicated High involvement in purchase decision and high consumer commitment High involvement in purchase decision Nak buat keputusan, memang ada lah kita involve dalam tu Tapi commitment Pun tinggi uh, Pun ada risiko Bukan risiko, ada okay, macam orang kata uh, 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 macam apa dia dia tidak selari bukan tak selari lah dia lebih kepada uh, hmm, macam mana nak cakap ya uh, dia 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 tidak ada kelestarian dia, dia tidak ada keharmonian ha macam tu kan we are contohlah kita nak pergi travel mana-mana mak ayah tanya kan mak ayah tanya uh, mak ayah mesti tanya kita nak gimana so kita ada opportunity uh, to draw our opinion kan we can raise our hand and then our parents hear our words uh, so high involvement in purchase decision tapi masalahnya pula high consumer commitment you ya saya ada banyak commitment pula classes assignments uh, so tak boleh lah itulah maksud dia kan nak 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 buat apa-apa nak nak kena tengok kita punya komitmen high levels of insecurity linked to intangibility uh, high levels of insecurity you feel uneasy you feel uneasy, uh, you feel uneasy uh, to go to that particular place uh, if you feel insecure ah uh, kan you go to bosnia ataupun go to apa ni uh, iceland alone, you feel insecure uh, pergi dekat uh, France uh, yang ada banyak apa ni isu tentang that particular country dia discriminate Muslim travellers ataupun dia punya Muslim society there so, bila pergi Muslims, especially female lagi mana-mana, they feel insecure um, linked to intangibility intangibility dia lebih kepada uh, your thinking, your emotions, your, your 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 perception towards others, dia dah lebih kepada xenophobia, uh, fear of strangers, kan, kan? macam tu lah. So considerable ema emotional significance strongly influenced by other people, long term decisions, high level of information search. Kompleksiti. Uh, dia memang kompleks. Kompleks sangat. Kita dapat decision, lepas tu orang lain berlaku influence. Tak usah lah ke sini, kan. Itulah jadi payah juga, kan. Uh, macam tu. Transition making process. Lagi, Decisions involve in choosing a holiday. Nak pergi mana, which destination, which mode of travel, which type of accommodation. How long will the holiday be? At what time of the year will the holiday be taken? package holiday or independent travel which to operator if package holiday so first time traveller inexperienced traveller okay this one is kita nak tak nak cakap on tourism study so tourism tak ada masalah tapi orang lain kitalah kita belajar benda ni sebab kita need to educate people out there which is not from our field our field tourism we are the mastermind we are the manager we are the director kan so we decide on behalf of them we decide for them yang ni lah ok factors influencing the holiday destination internal to the tourist external to the tourist lebih tadi macam tadi lah sama dalaman mereka dan faktor luaran yang ada pada tourist tersebut and then for the internal to the tourist personal Okay, sorry for the pause. Uh, Inayi dapat bubur lah. Eh? Dapat bubur. Bubur daripada ketua menteri Melaka. Hmm. Dapat dua. Okay. Internal to the tourist. Uh, internal tourist. Yang ni dalaman lah. You can read by yourself. Personal motivators, personality. Disposable income, health, family commitments, work commitments. Past experience. Okay. Attitude external to the tourist. Faktor luaran yang define yang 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 affect dia decision making, availability of suitable product, advice to travel agents, information. The most important thing yang very yang uh, apa ni highly affect the decision is the word of mouth, recommendation of friends and family. This one. Uh, this is number one. Number two is the news in the social media ataupun dalam internet yang itulah yang tu yang affect them too much models of purchase decision making tourism okay motin ho ni benda yang biasa lah motin ho kata apa Tour respect there are three distinctly different stages in the decision making process nak buat keputusan ada tiga proses pre decision stage satu lagi post purchase satu lagi future decision pre purchase pre decision nak pergi Langkawi tadi Elisa nak pergi Langkawi nak duduk dekat Vivanta kenapa sebab dia dapat uh, genius traveler price ataupun mobile price dapat 131 malam duduk hotel lima bintang dapat free upgrade okey Elisa pun fly to Langkawi dia duduk dekat hotel tu dua malam, and then dia enjoy, kemudian balik ke rumah uh, rumahnya mana dekat Jerantut. Okay, post purchase evaluation, post purchase evaluation boleh berlaku sejurus kita check out, ataupun selepas kita sudah balik daripada Langkawi. Post purchase evaluation that you might want to uh, read, kan biasa kalau Booking.com dia akan hantar uh, say thank you and then you, they will ask you uh, to rate uh, the experience at the hotel, so bolehlah bagi rating and then bagi bintang ok kalau experience tu menarik uh, menggembirakan, memuaskan hati, membahagiakan Of course, Elisa akan pergi repeat visit tulang kawi and stay at rebak again. Ah ha, tu, masuk dia. Tu benda biasa lah kan. Hmm. Nama tu, the purchase decisions as a result of three behavioral concepts. Pertama, motivation. Motivasi lah, faktor dalaman yang mempengaruhi kita. Cognition, cognition ni lebih kepada cara kita berfikir ataupun pemikiran kita. So memanglah kita boleh buat decision we will use our brain. Kan you use your brain, you decide tempat ni sesuai ke tidak, selamat ke tidak, susah ke ataupun mudah ataupun tempat itu menyusahkan. Ha, yang itulah and then learning learning learn from others learn from reading the reviews reviews uh, of the past biasa pergi mana-mana kita akan baca review uh, daripada review lah we learn something very easy kan uh, so that's how people decide when they are about to use a product ataupun to consume a product atau to buy a product. Ha, ah, very easy. Okay. Purchase decision making in and marketing tourism. So, tengok lagi how consumers make decision would help marketers develop their marketing plans. Okay. What is the example? This is your tadi first task look for the definition, second task you give me the example. Okay. We have talked Uh, tadi for the past 40 minutes about uh, personality and how uh, customers or visitors uh, decide on buying something. Uh, okay, now you could give me example how consumers make decisions. Bagaimana pelanggan membuat keputusan, kan? Yang mana kalau kita memahami mereka ni. Cara mereka membuat keputusan Boleh membantu uh, Travel agent Ataupun tourism officers To develop their marketing plans Macam mana uh, When to attempt influence customers uh, or The choice of marketing media The selection of appropriate distribution channels uh, Macam tu The choice of marketing media Kan The choice of marketing media Nak guna social media arus perdana TV radio ataupun print media surat khabar majalah ah uh, yang mana satu pilihlah yang masuk the selection of appropriate distribution channel cara macam mana kita nak apa ni ah uh, dia benda yang sama tadilah the selection of appropriate distribution channel dengan the choice of marketing media tu the choice of marketing media tu kita pilih satu lah yang mana yang lebih bagus uh, the selection of appropriate uh, dia lebih banyak lah appropriate yang mana lah appropriate sama ada orang tu nak guna social media saja pun boleh ataupun nak guna poster saja ataupun nak guna billboard ke yang mana satu Okey. yang ni benda yang biasa kalau nak uh, market something you might want to identify ataupun specify what is your target group. Ha. Uh, to target group tu boleh divided to four criteria. Ah uh, whether it is demographic, geographical, psychographical, behaviouristic. Ah uh, kalau you always ah uh, familiar with the Facebook marketing ataupun Facebook ad dia ada dia punya feature kan? Uh, nak uh, sell handbag dekat Muar so nak kena ratify demografik, first handbag, siapa yang beli young adult women, tengok handbagnya harga handbag harga berapa your handbag harga berapa RM200, young adult belum ada kemampuan nak beli sebab young adult ni kebanyakannya majority of student So you target to adult Boleh stick dekat adult Adult, think umur berapa Dekat Facebook tu Okay Ethnic Campur semua Melayu, Cina, India, others Apa lagi uh, Geographical Kalau mua, mua tu besar atau Mua tu besar Mua tu nak target yang belah mana So kalau harganya RM200 Muar tu ada urban area and suburb area ha, uh, So boleh tengok bandar Muar ke ha, uh, Kalau bandar Muar, bandar Muar sajalah Dia dah, dia dah, dia, dah, dia, dah, dia dah, lagi spesifik Psychographical personality and lifestyle of tourist Yang ni kita tak tahulah kan uh, psychographical sebab ni lebih kepada the the personality of the population or the society behavioristic relationship or the tourist to the product example benefit or the product yang ni we, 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 we could identify the level of income uh, we can take income apa yang dia punya income berapa banyak tu uh, katakan uh, annual income is between 60 and 80,000 per year 60,000 per year so sebulan so, berapa kira sendirilah Ha, kira sendiri Berapa? Eh banyak tau Mungkin 5000 gaji sebulan Kan ha, dah. That, that would equal to 60000 per year Boleh beli harga Bag RM200 so, Bila kita dah kecil-kecilkan Dia punya scope Jadi bila kita nak Apa ni post our ad To FB dekat dalam FB Dia akan lebih lebih menjurus kepada that particular target group instead of merapu tak mana-mana orang cakap panjang-panjang lebar lama-lama lama tapi keluar keluar ilio banyak tenaga letih haus uh, jadi memang masalah jadi kita kena buat work smart okay continue tourism marketing traditionally relies heavily on segmentation ya yeah, betul tak semua kita punya produk will be consumed by many kinds of tourists. Tourist ni human being. Jangan ingat ni dia orang ni satu, uh, satu produk tourist ni di satu di satu benda yang berbeza. Di tourist ni adalah human being, dia manusia yang mempunyai uh, sifat keinginan, expectation, kan? Ha, label saja tourist, but indeed they are the the, the same. With the rest of those uh, Countries Sama je lah Okay Tak kira lah Orang turis Singapura ke Orang turis daripada Filipina ke Manusia Dia ada Dia punya keinginan Dan keinginan itu Faktornya berbeza-beza Macam kita dah cerita tadi About the internal and the external Yang akan menyebabkan mereka Purchase On a particular product Alright uh, So that's it uh, for our class today, chapter 3 in our week 3. Alright, so purchase behavior is a result of the combination of two or more of these criteria. So if you do have a question, you can always ask me in the comment ataupun you can always ask me in the telegram group. Okay, until then, I'll see you next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.